50 korwa ase esukuru eria y'oboroso ya Metembe rituko ria rero igo banyore chiuniform korwa ase ekeombe ekemo ekeombe inse yaye ya Joshua Nyarenchi Foundation abwo ase banyara kogokera egetambo keria ekio buna omoriki oito Dipo Nasanya agotomanyia. Kong'u goetera chinke chiaito tore, nonye ne chindagera abana bakoria nchiri gotoka, yagera twamigeka kogora chiuniform, gaki mbuya mono ase ogotoinyora, ase eng'encho obokong'u bore ase intwe nobonge. Ime y'ewodi ya Kegogi, ebunge ya Kitutu Chache North, Omosamaria Joshua Makori Nyarenchi, omomura obwate omoyo bw'ogokonya, nigo agendererete gosiira chisemi ase aborokigwa. Rituko ria rero nigo abwatoka obokonyi gochia ase aborokigwa b'esukuru y'oboroso ya Metembe, anene baria bare chintakana na baria bakorwa chinka chitari kwenyara ase okobasegeta ase amasomo abo. Ase amarieta nkorokwa Sabina, Nyamoita Nyariki, ekenyoro neke giaito Metembe, Sub-location. Bono noo twatebire mbuya mono ase Joshua Makori, otokonyeire abana baito gaki, obaire chiuniform. Tiga Nyasae amosesenie ase ogokonya oko atoinyoire gocha Metembe, akonyire abana baito abaire esu chiuniform babekire. Asanti sana ase omoisimigwa oyo oito otoire ebinto ebi bi'abana tochandegete na korwa ororo, na abaofisa aba bachire gotoa ebinto ebi, baeire abana chiuniform, basesenigwe naye osesenigwe. Ababwatani b'ekeombe ekio nigo banyara koerera eganga yabo y'ogoonchoreria ebinyoro, magega y'okorora oboremeru ase abaibori kobwatekana nogokong'a kw'obogima. Rero twacha ase esukuru eye iga ya Metembe, ekero twanyorete abaibori babwate ebirero ebinge gochia ase abana babo batabwati chiyuni, nonye na ekero ogoeta nchera okonyora omwana eyuni ebutogete, orore obosoku, orora ng'a noyo ogo. Bono tokarora ng'a totarere esukuru eye iga, toche tobaire chifuti, tokabapima chiyuni, twabaretera chiyuni, ebikoroto, ne chisocks. Ase ogosiira esemi na baria batari kwenyara erio goonchoreria orogongo orwe, nokoirania okoboko gochia ase ebinyoro, erio bagenderere gotwara ogosemeria okuya kw'amatuko a ankio. Gokonya abana baito abwo bagotara bosa, batabwati chiuniform. Na mwana nchire teiyo arasome esukuru onye chianga chiaye chikorete ki? Chianga chiaye chire bo chika katandokeire chiuniform. Omwana oyio okonyora abwate obosoku, ere bweka tari koigwa ng'a nomwanafunsi are ase esukuru. Igo bono ebi bionsi biachangeire bogetutu chache noti chisemi chiaito chiairanire maega. Togoakera oyominto chiosoma korwa Nyarenchi ase okobeka okoboko kwaye gohakikisa abana aba mbari gotara bosa, erinde nabarabwo babeke ebirengererio biabo ase esukuru, chisemi chiaito naintwe bogetutu imoke igoro, tokombiti ne chinsemo chiaito chionchokaine na Kenya. Nkoenana tore nonye sanitary towels, nkokonyana nkokonya tore nonye ne chischool fees, nkokonya tore nonye ne chinyomba kwagachirwe aban abanto baria babwate oboremeru, ne chibodaboda shade. Igo tokabete kera esector, mpaka nonya na abang'ina b'echiro nabo tokoba nonya na emebuko eria mwanya kobarera ebesa, tesira. Ginkoripoti ria Ndizi TV korwa ase esukuru y'oboroso ya Metembe, eyio egotoka ime y'eward ya Kegogi, ebunge ya Kitutu Chache North, erieta riane Ndipon Asanya.